Тагъд рӕстӕджы Беслӕны ныййарджытӕ сулӕфдзысты. Рӕвдауӕндонмӕ сӕ сӕ сывӕллӕтты бакӕнынмӕ рады лӕууын нал хъӕудзӕн. Сарӕзтой дзы дыууӕ ног рӕвдауӕндоны. Иу дзы рӕхджы байгом кӕндзысты, иннӕ та ныридӕгӕн кусын райдыдта. Ис Менделеевы номыл уынджы. Ивгъуыд къуырийӕ кадджын уавӕры байгом кодта Битарты Вячеслав. Куыд кусы сывӕллӕтты ног рӕвдауӕндон ӕмӕ дзы цы уавӕртӕ ис, уый та базондзыстут нӕ дарддӕры ӕрмӕгӕй. Цалдӕр къуыри размӕ дӕр ма ацы бацӕуӕнтӕ уыдысты афтид. Ныртӕккӕ дзы хъуысы сывӕллӕтты худт. Ивгъуыд къуырийы Беслӕны кадджын уавӕры байгом сывӕллӕтты рӕвдауӕндон. Кадджын мадзалы республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ӕппӕты вазыгджындӕр хӕс у сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты фаг бынӕттӕ скӕнын. Ног рӕвдауӕндоны ис 130 бынаты. Ныридӕгӕн дзы хъомыл кӕнынц 70 сывӕллоны. Иннӕтӕн дӕр сӕ гӕххӕттытӕ фӕцӕттӕ кӕнынц. Рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинӕгтӕн ис ӕппӕт хъӕугӕ фадӕттӕ. Тынг цин кӕнӕм, ахӕм аив рӕвдауӕндон нӕм кӕй фӕзынди, ууыл. Уымӕн ма дзы сывӕллонӕн хъомыл кӕнынмӕ ис алцыдӕр. Цы фадӕттӕ хъӕуы хъомыл кӕнынмӕ сывӕллӕттӕ, уыдон сты алцӕмӕй дӕр ацы рӕвдауӕндоны ӕххӕстӕй. Уавӕртӕм ӕцӕгӕйдӕр фау ӕрхӕссын зын у, ис дзы ӕппӕт хъӕугӕ ног кусӕнгӕрзтӕ, кӕрты спортивон фӕз, уымӕй уӕлдай, зал мидӕгӕй. Уӕдӕ музыкалон кълас, медицинон пункт ӕмӕ процедурӕтӕ кӕнӕн уат саразын дӕр сӕ нӕ ферох. Дзаумӕттӕ кӕм ӕхсой, уый дӕр сын ис. Домӕнтӕм гӕсгӕ дзы хуыссӕны цъӕрттӕ ивынц къуыри иу хатт. Программӕ ӕнцонвадат царды уаджы фӕлгӕты та дзы иу уат сӕрмагондӕй сарӕзтой, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕттӕн. Рӕвдауӕндоны ӕнӕхъӕн суткӕ кусы видеоцӕстдарды системӕ, ис дзы домофон. Уымӕй уӕлдай ма сывӕллӕтты алы уатӕй дӕр ис уӕлӕмхасӕн рахизӕн. Уагдоны кусджытӕ уӕлдай цин кӕнынц сӕ ног хӕрӕндоныл. Фӕнды мӕ уӕлдай хатт нырыккон хӕрӕндоны кой скӕнын. Ис дзы хибар цехтӕ, дзидза ӕмӕ кӕсагӕн, халсартӕ ӕмӕ уазал продукцийӕн. Тӕвд хӕринаг кӕнӕн цехы ис ног нырыккон кусӕнгӕрзтӕ. Сты фӕстауӕрцгӕнӕн технологитимӕ арӕзт. Ныр хӕринаггӕнджыты алывӕрсыг хӕрдзтӕ уыдзысты зынгӕ къаддӕр. Уӕлдай цӕстӕй ӕркастысты рӕвдауӕндоны ӕддаг аивдзинадмӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕтты психикӕйыл рӕсугъддзинад хӕрзмӕ ахады. Зӕгъӕм, ӕрмӕст сӕ хъазӕн фӕзтӕй, уыдон та сты ӕхсӕз, зӕрдӕ райы. Ныртӕккӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц сӕ ног рӕвдауӕндоныл, ног уӕттӕ ӕмӕ ног хъомылгӕнджытыл. Уӕдӕ сӕ ныййарджытӕ дӕр афтӕ. Ацы къуыри рӕвдауӕндонмӕ цӕуын райдайдзысты, кӕмӕн ӕй сарӕзтой, уыцы 130 сывӕллоны дӕр. Биджелты Бертӕ, Томайты Аланӕ, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ.